Lata tyra pan Hilary. Szuko nawet w jacie, bo kaś tyn boroczek posioł swoje lacie. Szuko w kōmorze, jak la obmacuje, przewraca szczewiki, psińca tam znajduje. Bajzel w szranku i w bifeju, teroz leci do antryju. Kurde, woło, kurtka na wacie, ftoś mi rōbnōł moje lacie. Wywraco leżanka i pod niōm filuje, borok sie wnerwioł, nóg już niy czuje. Szuko w kachloku, kopie w kredensie, glaca spocōno, cołke sie trzynsie. Pietrońskie lacie na amynt kaś wcisnęło, za ôknym już dawno blank sie ściymniło. Do żadła zaroz zaglōndo Hilary, aż mu po puklu przefurgły ciary. Paś sie na nogi, po łebie sie stuko, bo znalŏz te lacie, których tak szukoł. Czy to nieprawda? Przyznajcie sami, bo miał lacie na nogach, a szukał pod ryczkami. Dziękujemy im. A teraz czas na coś bardzo nam znanego. Zapewne niejeden z nas miał z tym do czynienia. Prosimy podejść do tego z dystansem, ponieważ jesteśmy tu, aby was rozbawić. Zapraszamy na skecz „Typowe teksty mamy”.